Cirkus je u gradu. Gdje je naš mali klaun? A njegovo ime je... Pazi, Bumba. Jedna lopta. Dvije lopte. Tri lopte. Četiri lopte. Pet lopti. Pet. Glazbeni kipovi. Dijamant. Trokut. Dijamant. Ruže. Bumba. Bumba svira didgeridoo. Ok. Voli Bumba. Sorry. Ok. Voli Bumba. Ok. Bumba, Bumba, Bumba. Ok. Imja? Ok. Bravo, Bumba. Bravo, Bumba. Bumba i Bumbaloo su najbolji prijatelji. Kikiriki. Bumbaloo. Bumbaloo. Moramo se pozdraviti s vama. Vidimo se sutra, Bumba.